Esperanto. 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 Esperanto Magazino, c'est une heure d'actualité, de découverte, de rencontres, de reportages, de création, de musique et de littérature autour de la langue internationale espéranto, mais plus largement autour des langues et des cultures, des échanges et de la solidarité internationale. Esperanto Magazino estas unu hora elsendo parte en Esperanto, parte en la Franca. Ni parolas pri la internacia lingvo, sed ankaŭ pri aliaj temoj. Vi povas aŭskulti nin ĉiun duan lundon de la 20 ĝis la 21 vespere en kanalsud.net. Ne atendu por aliĝi la Telegram-kanalon ĉe Radioforumo. Vi ankaŭ povos reaŭskulti la podcaston en toulouse.oceo.net. Vous pouvez nous écouter un lundi soir sur deux, de 20h à 21h, sur Canal Sud 92.2 en région toulousaine et sur canalsud.net partout dans le monde. N'hésitez pas à nous rejoindre en direct sur notre canal de discussion Telegram Radio Forum. Vous pourrez aussi nous réécouter en podcast sur toulouse.oxeo.net. À la technique ce soir, Nico et Isaac, et dans le studio aujourd'hui, Paul, Anna et Théophile. Salut ton alciui! Kiel vi fartas? Mi fartas bone? Yes, mi feliĉas ke ni finfine povas fari la elsendon post 1 monato. Yes, elsendo reveni! Ni denove havas Esperanto Magazino. Ni felice paroli. Donc, au programme ce soir, la rubrique Quoi de neuf, 2 rubriques sur le féminisme, et bien sûr l'agenda pour finir. Comme d'habitude, nous vous faisons découvrir de la musique en espéranto, de tout style et de tout pays, grâce à notre partenaire avec le label indépendant Vinyl Cosmo. La unua musico de ci tiun elsendo. Allez, cosa bella, senaina. Via abril sola, se la inazel, neniam havis eurojn en la konto de fer. Sola en alia dimensi, ĉu en via planedo estas loko por mi kaj vi, por mi, por mi. Piedoj sur la ter sola, sena inazel, neniam havis eurojn en la konto de fer. Sola en alia dimensi, ĉu en via planedo estas loko por mi kaj vi, por mi, por mi. Bananero. Quoi de neuf? Quoi de neuf? Kio novas? Unue, antaŭ kelkaj tagoj, Tejo, la tutmonda Esperanto-junularo organizo, oficiale anoncis la datojn kaj loko de la venonta IJOKO. La 81 Internacia Junulara Kongreso, aŭ IJOKO, okazos de la 2 ĝis la 9 de aŭgusto 2025 en Cisaura, Indonezio. Cisaura estas distrikto en Bogor, en la insulo de Javo. La urbeto situas nur
70 kilometrojn sude de Jakarto, la aktuala ĉefurbo de Indonezio. Kuŝante ĉe la flanko de Pangrano, dormanta vulkano kies lasta erupcio restas nedatita, la urbeto estas populara feria celloko kaj por lokaj kaj alilandaj gastoj, kiuj deziras pasigi trankvilan tempon kun naturo ĉirkaŭante de montara pejzaĝo kaj internacia etoso. Venu al Indonezio, partoprenu la 81 ioko kaj plonĝu en la mirindan diversecon de kulturoj, lingvoj kaj pejzaĝoj de ĉi tiu insulara paradizo. De la imponaj vulkanoj ĝis la serenaj plaĝoj, Indonezio sendube ofertos unikan sperton por ĉiuj partoprenantoj. Informo pri kotizoj, programo kaj aliaj elementoj de la 81 ioko tre baldaŭ aperos en la Tejo-retejo kaj en iliaj sociaj retoj. Il y a quelques jours, TEIO, l'Organisation mondiale des jeunes espérantistes, a officiellement annoncé les dates et le lieu du prochain IJICA, le 81e Congrès international de la jeunesse, IJICA, aura lieu du 2 au 9 août 2025 à Cisarua, en Indonésie. Cisarua est un district de Bogor, sur l'île de Java. La petite ville se situe à seulement 78 km au sud de Jakarta, la capitale actuelle de l'Indonésie. Nichée au flanc du mont Pangrango, un volcan endormi dont la dernière éruption n'est pas datée, la ville est une destination de vacances populaire tant pour les visiteurs locaux qu'internationaux qui souhaitent passer un moment paisible en pleine nature, entouré de paysages montagneux et d'une atmosphère internationale. Venez donc en Indonésie, participer au 81e IJICA et plonger dans l'extraordinaire diversité des cultures, des langues et des paysages de ce paradis insulaire. Des imposants volcans aux plages sereines, l'Indonésie offrira sans aucun doute une expérience unique à tous les participants. Des informations sur les frais d'inscription, le programme et d'autres éléments du 81e IJICA seront bientôt disponibles sur le site web de TEIO ainsi que sur leurs réseaux sociaux. Ankaŭ du membroj de la Esperanto Kulturcentro aŭ EKOCO partoprenis ĉe la kunsido de EOLE, la kolektivo de asocioj kiuj iel laboras pri internacia moviĝo kaj edukado. En la movada kunsido okazigis du partoj. Unue, la membroj de la organizoj multe parolis pri la burokratio de la kolektivo, pri kiel plibonigi la rilato inter la asocioj, plibonigado de kunlabora atelieroj kaj eventoj kaj helpado pri administraĵoj. Aliflanke, la 7 internaciaj volontuloj de ĉiuj asocioj interlaboris malpli burokratie, por plibonigi la inkluziveco de internaciaj junuloj kiu venas al Okcitanio por volontuli. Tamen, ni kreis WhatsApp-grupo, laborgrupo, por interlabori inter ni ĉiuj post tiu pasinta evento kaj daŭrigi la internacia volontula laboro kaj grupetoso. Post tio, kolektiva manĝoklaĉo okazigis por pli paroli pri specife interasociaj membroj kaj volontuloj kaj plukoni la agadoj de ĉiu asocio. Aussi, 2 membres du Centre culturel Esperanto ont participé à la réunion d'EOL, le collectif d'associations, qui travaillent d'une manière ou d'une autre sur la mobilité internationale et l'éducation. La réunion du mouvement s'est déroulée en 2 parties. Tout d'abord, les membres des organisations ont longuement discuté de la bureaucratie du collectif, de la manière d'améliorer les relations entre les associations, de l'amélioration des ateliers et événements collaboratifs, ainsi que du soutien aux questions administratives. D'autre part, les 7 volontaires internationaux de chaque association ont collaboré de manière moins bureaucratique pour améliorer l'inclusivité des jeunes internationaux qui viennent en Occitanie pour faire du bénévolat. Cependant, nous avons créé un groupe de travail sur WhatsApp pour continuer à collaborer après cet événement et à poursuivre le travail de volontariat international et l'esprit d'équipe. Après cela, un repas collectif a eu lieu pour discuter plus en détail entre les membres des associations et les volontaires et pour approfondir les activités de chaque association. Et maintenant, la prochaine chanson c'est La venonta musico estos Amindai, ĉar ni amas.
Histoire. Racconto. Raccontoi. Chère auditorice, aujourd'hui, je vous propose une chronique aux accents féministes. Je l'ai intitulée « Le double standard du genre quand l'affirmation d'une femme est perçue comme une transgression ». Hodiaŭ, Ana proponas al vi kronikon kun feminismaj nuancoj. Ŝi titolis ĝin La duobla normo pri sekso, kiam la aserto de virino estas perceptita kiel décliniĝo. Avez-vous déjà remarqué à quel point une femme sûre d'elle est rapidement perçue comme autoritaire, condescendante, voire agressive? Associée à un imaginaire des méchantes sorcières ou de mégères acariâtres, elles s'inscrivent en négatif des hommes auxquels notre société accorde bien souvent le monopole de l'opinion et de la colère. Mais en attribuant systématiquement des intentions hostiles aux femmes qui s'affirment, le patriarcat ne révèle-t-il pas sa profonde peur de voir son pouvoir remis en question? Pour y répondre, je vous propose de nous pencher sur la place de la femme qui ose s'imposer et de déconstruire les stéréotypes qui lui sont associés. Ĉu vi jam rimarkis kiom rapide virino certa pri si estas perceptita kiel aŭtoritata, aroganta, eĉ agresema? Asociita kun imago de sorĉistinoj aŭ de malbonaj virinoj, ili estas la negativo de viroj, al kiuj nia socio donas la monopolon de opinio, ĉu atribuante sistemate malamikajn intencojn al virinoj kiuj asertas sin, la patriarkeco ne rivelas sian profundan timon vidi sian potencon demandata. Mi proponas al vi repensi la lokon de la virino kiu trudiĝin kaj dekonstrui tiun stereotipo. Un homme qui s'impose, qui exprime ses opinions avec force, est perçu comme un leader charismatique. Mais une femme, elle, est plutôt qualifiée de difficile ou encore d'hystérique. Les femmes, lorsqu'elles maintiennent leurs idées avec fermeté et vigueur, sont rapidement accusées de se laisser emporter par leurs émotions. L'injonction directe est alors de se calmer. « Respire », lui dit-on. Cette inégalité de traitement est le résultat d'une construction sociale genrée qui dessert les femmes. Viro, kiu sin trudas kaj esprimas siajn opinion forte, estas perceptita kiel, sed virino, ŝi estas pli ofte kvalifikata kiel malfacila. Kiam ili defendas siajn ideojn firme kaj vigle, oni ofte akuzas ilin, ke ili lacas sin konduki de siaj emocioj. Oni rekte ordonas al ili trankviliĝi. Spiritu, aŭskultu, oni diras al ŝi. Ĉu ci neglacedo de traktado estas rezulto de sociaj cegaj konstruoj kiuj damaĝas virinojn. Les conséquences de ces stéréotypes sont multiples. Les femmes sont incitées à modérer leur expression, à rester douces en toutes circonstances, ce qui les conduit à douter de leur légitimité à s'exprimer. Surtout, elles doivent constamment prêter attention à leur image afin de ne pas paraître trop ceci ou encore pas assez cela. Quoi qu'il en soit, quand une femme s'exprime, elle est sur la corde raide. Soit on ne l'entend presque pas, soit on la juge trop agressive. Mais voilà une vérité. Si tu dois parler de façon autoritaire pour être entendu, alors tu seras entendu comme une personne autoritaire. La konsekvencoj de tiuj ĉi stereotipoj estas multnombraj. Virinoj estas instigataj moderigi sian esprimon, resti mildaj en ĉiu cirkonstanco, kio kondukas ilin dubi pri sia legimiteco esprimi sin. Plej grave, ili devas konstante atendi sian bildon por ne ŝajni tro tio aŭ ne sufiĉe tion. Kiel ajn, kiam virino esprimas sin, ŝi estas nur ŝnuro. Aŭ oni ŝin preskaŭ ne aŭdas, aŭ oni juĝas ŝin tro agresema, sed se oni devas paroli aŭtoritate por esti aŭdita, tiam oni estos aŭdita kiel aŭtoritata persono. Alors que se passe-t-il lorsqu'elles adoptent en effet un ton autoritaire? Comme un vase qui se remplit goutte à goutte, la patience peut finir par déborder. Ce qui semble être une explosion soudaine est souvent l'aboutissement d'une accumulation lente et insidieuse de frustration.
Les réactions vives ne sont pas toujours le fruit du moment présent, et il est bon de prendre en compte le temps long de la lassitude et de l'épuisement pour comprendre les raisons profondes de ces réactions. Il faut regarder au-delà de l'événement déclencheur et se poser la question du systémique. Do kio okazas kiam virinoj efektive adoptas aŭtoritaran tonon, simile al vaso, kiun pleniĝas gut post gute, pacienco povas fine elflui. Kio ŝajnas esti subita eksplodo, ofte estas rezulto de malrapida kaj insidia amasiĝo de frustiĝoj. La rapidaj reagoj ne ĉiam estas frukto de la nuna momento. Estas bone konsideri la longan tempon de la siĝo kaj respiĝo por kompreni la profundajn kialojn de tiu reagoj. Oni devas rigardi preter la egika evento kaj sin demandi pri la sistema. Pour conclure, si j'avais un conseil, il serait le suivant. Ne te contente pas de ce monde, et tu verras que de ton premier nom suivront les autres. Rappelle-toi surtout que si l'impatience n'est pas une vertu féminine, elle est une vertu féministe. L'idéalisation de la douceur et de la patience chez les femmes est aussi l'idéalisation d'un acte de soumission. Ça ne fait pas de toi une meilleure personne que de ne jamais être en colère. Ça t'enlève juste un outil pour gérer ce qu'il t'arrive. Sois donc impatiente et impulsive, et la prochaine fois, n'hésite pas à dire quand cet homme dépasse tes limites. Resume, se mi havus konsilon, ĝi estus la sekvanta. Ne kontentiĝu pri ĉiu tiu mondo. Vi vidos post vi, unua ne sekvos la alian. Memoru, se nepacienco ne estas virto feminina, ĝi estas virto feminista. La idealigo de mildo kaj pacienco ĉe la virino estas la idealigo de ago de submetiĝo. Ĝi ne faras vin pli bona persono, se vi neniam koleras. Ĝi simple forprenas al vi ilon por pritrakti tion, kio okazas al vi. Estu do nepacienta kaj impulsa, kaj la venontan fojon ne hezitu diri, kiam tiu viro traspasas viajn limoj. Maintenant, nous allons écouter, nun ni aŭskultos, Vojaĝo, kie oni aŭdas la flutojn. Donu al mi la notojn, kiujn serĉas la homoj, ĝis malproksimaj limoj, kie oni aŭdas la flutojn. La deuxième rubrique est aussi une rubrique sur le féminisme. Nous venons de voir comment les stéréotypes de genre desservent le pouvoir de l'expression des femmes. En tant qu'hommes, nous pouvons être soulevés par cette injustice qui pèse sur les femmes, même si elle nous favorise. Bien des femmes ont lutté pour leur émancipation du regard masculin et pour une expression à elles propres. C'est ainsi que le féminisme est né. Son objectif est de promouvoir l'égalité entre les femmes et les hommes. Je voulais alors me demander, en tant qu'homme, peut-on se prétendre féministe ? Ni vidis, kiel seksaj stereotipoj ne estas bonaj pri la virinoj. Tiom, kiom virinoj ni povas esti kolera pri ĉi tio malĝusto pri virinoj, eĉ se tio favoras nin. Multe virinoj batalis pri si mem. Estas la feminismo. Ĝia celo estas la egaleco inter virinoj kaj virinojn. Teo volus demandi tiom kiom veron ĉu oni povus esti feminista? Le féminisme est selon moi un combat réservé exclusivement aux femmes. Attention, je ne veux pas dire qu'en tant qu'homme, on ne peut pas s'indigner que l'injustice que subissent les femmes. Bien sûr que les femmes méritent autant de considération que les hommes.
Et bien sûr que les stéréotypes de sexe et de genre sont à combattre. Bien sûr que les femmes méritent autant de droits que les hommes. Le féminisme est un combat juste et légitime. Ce que je vais exprimer est que, comme vu précédemment, les femmes sont niées dans leurs sentiments et expressions, et en particulier dans leur colère. Elles ne peuvent pas s'exprimer aussi naturellement que les hommes, qui eux sont écoutés et validés quoi qu'il arrive. En tant qu'homme, je trouve alors qu'il est respectueux de laisser les sujets de femmes aux concernés, d'apprendre à les écouter elles-mêmes, y compris dans leur colère. S'imposer féministe quand on est un homme est selon moi invisibiliser la parole des femmes, puisque dans la société dans laquelle on vit, les hommes sont plus écoutés que les femmes. Laissons donc pour une fois les femmes mener leur combat par elles-mêmes et pour elles-mêmes. Une femme n'a pas besoin d'un homme pour valider ses propos, et une femme n'a pas besoin d'un homme pour exister. La feminismo estas primi batalo pri nur virinojn. Atenton, ĝi ne signifas tiom kiom viron oni ne povas esti kolera pri ĉi tiu malĝusteco. Kompreneble, la virinoj meritas tiom da konsidero kiel virojn. Kompreneble, seskaj stereotipoj devas esti batalaj. Kompreneble, la virinoj meritas tiom da rajtoj kiom la viroj. La feminismo estas justa kaj legitima. Kion mi volas esprimi estas ke, kiel oni vidis antaŭe, virinoj estas neitaj en siaj sentoj kaj esprimoj, kaj precipe en sia kolero. Ili ne povas esprimi sin tiel nature kiel viroj kiuj estas aŭskultitaj kaj validigitaj. Ne gravas kio. Kiel viro, mi trovas respekteme lasi virinajn aferojn al koncernatoj, lerni aŭskulti ilin mem, inkluzive en ilia kolero. Trudi sin kiel feministo kiam oni estas viro estas. Laŭ mi, ne vidigi la virinajn voĉojn, ĉar en la socio en kiu ni vivas, viroj estas aŭskultitaj pli al virinoj. Ni unufoje lasu virinojn batali sian batalon per si mem, por si mem. Virino ne bezonas viron por validigi siajn vortojn. Virino ne bezonas viron pour exister. Quoi qu'on en dise, les hommes sont habitués à parler. Leur socialisation masculine leur a appris à dire ce qu'ils pensent sans avoir de problème. Un homme, de ce fait, pourra se sentir plus en confiance pour s'exprimer qu'une femme. Bien sûr, je fais des généralités ici. On pourrait me répondre que tous les hommes ne sont pas forcément à l'aise pour s'exprimer, par exemple, ce qui est vrai. On pourrait aussi me dire que tous les hommes ne veulent pas la parole des femmes, ce qui est vrai également. Cependant, il est important de prendre ce sujet de manière systémique et non pas personnellement. Ce n'est pas parce qu'il existe des exceptions que la généralité n'est pas pertinente. Kion ajn iu diras, viroj kutimas paroli. Ilia vera socianiĝo instruis ilin diri kion ili pensas sen havi problemon. Viro do povas senti sin pli memfida esprimi sin ol virino. Kompreneble, mi faras generalojn ĉi tie. Oni povus respondi al mi ke ne ĉiuj viroj nepre komfortas esprimi sin, ekzemple kio estas veras. Vi povus diri al mi ke ne ĉiuj viroj ŝtelas virinajn vortojn kiu ankaŭ estas vera. Tamen gravas preni ĉi tiun temon sisteme kaj ne persone. Ne ĉar estas exceptoj, la généralité ne gravas. L'importance des espaces non mixtes, donc réservés aux femmes, est selon moi essentielle quand on parle de féminisme.
Les femmes ont le droit d'avoir leur espace à elles et pour elles, sans la présence ni l'avis d'un homme sur leur expérience de femme. La graveco de unuse kai spacio do reservitai por virinoi estas teo opinie essenza kiam oni parolas pri feminismo. Virinoi havas la rajton havi sian propan spacon kai por si mem, sen la ĉeesto aŭ opinio de viro pri sia sperto kiel virino. Il n'est selon moi, en conclusion, pas pertinent, en tant qu'homme, de se définir féministe. Et ce, même si le féminisme est un combat plus qu'honorable et légitime. Le féminisme est un combat de femmes avant tout, et doit le rester. Les hommes peuvent et doivent partager les idées féministes, sans imposer leur présence, ni leurs propos, qui sont déjà plus que valorisés. Laŭ mi, finfine, ne povas, kiel viro, sin difini kiel feministon. Kaj ĉi tio, eĉ se feminismo estas pli ol honorinda kaj legitima batalo. Feminismo estas antaŭ ĉio virina batalo kaj devas resti tia. Viroj povas kaj devas kunhavi feminismajn ideojn sen altrudi sian ĉeeston aŭ sian vortojn, kiu estas jam pli ol taksitaj. Maintenant, nous allons écouter, nun ni aŭskultos, Tion neniam vidis min, de Jacques Lepuil. Mi venis heimen en vespere, post drinketo de vin. Chevalon trovis en la stall, kai mi ne konis gin. Mi tial petis de ledzin, kiu en la stall. Ci beston lokis sen skrupul anstataŭ mia cheval. Ŝtopigis jam via okul, vi drinkis tro da vin. Stas nur bovin por la melkad, gin donis la patrin. Mi fakton strangan konis eĉ, stultulojn kun premi. Sed celon sur iu melko best, neniam vidis mi. Mi venis heimen en la noct, post drinketo de vin. Felt ĉapon vidis ĉe la hokt, mi ne rekonis gin. Mi tial petis de ledzin, kiu nova model de ĉapo pendas tie ĉi anstataŭ mia ĉapel. Ŝtopigis jam via okul, vi drinkis tro da vin. Stas nur malnova kaserol, gin pruntis la avin. Mi fakton strangan konis mem, eĉ kapon de simi. Sed kaserolon nur elfelt, neniam vidis mi. La postan nokton en la dom, post drinketo de vin. Sur seĝo kuŝis pantalon, mi tuj rimarkis ĝin. Mi tial petis de ledzin, kies pantalon ĉi tie kuŝas sur la seĝ anstataŭ mia kalson. Ŝtopigis jam via okul, vi drinkis tro da vin. Ĝi estas nur nigra ĉifon, ĝin lasis najbarin. Mi fakton strangan konis jec, eĉ homojn kun mani. Sed iun zipon sur ĉifon neniam vidis mi. Alvenis mi en frumaten, post drinkado de vin, kaj vidis kapon sur kusen, ĝi ne similis min. Mi tial petis de ledzin, kiu estas tiu knab, jen kiu kuŝas en la lit, ne ŝajnas mia kap. Ŝtopigis jam via okul, vi drinkis tro da vin. Ĝi estas nur dika melon, ĝin portis la onklin. Mi vidis ormedalojn pro sperten agronomi, sed jam lipharojn sur melon neniam vidis mi. L'agenda. Agenda.
La prochaine rendez-vous mensuel de l'association du Centre culturel Esperanto aura lieu jeudi le 7 novembre, toujours à l'envolée, au-dessus de l'astronef, 3 places des avions à Toulouse. La réunion se déroulera à partir de 18h30 et le repas commencera à 20h30. Rejoignez-nous avec quelque chose à manger, à boire et restez avec nous si vous voulez papoter. La venonta monata coincido de la socio Esperanto Cultur Centro, Auecotso, estos venonjaudo la cepa de novembro, ciam en envole, super astronef, ce la tri plazo de la viadiloi en Toulouse. La coincido ocasos ec de la de coca kai duono, kai la mangioclaccio comencillos je la dudeca kai duono. Le prochain Café des Langues aura lieu la semaine prochaine, le 12 novembre, mardi. Toujours au café Madame Baudruche, au 13 boulevard Las Crosses. Alors, à partir de 19h30, venez parler espéranto avec nous. Memoru que la venontan mardon, la 12 novembro, estos la lingvocafejo ĉe la kafejo Madame Baudruche, por informi pri Esperanto aŭ por simple babili kaj klaĉumi pri diversaj temoj en nia lingvo. Venu renkonti nin ekde la 19 kaj duono en 13 Boulevard Las Crosses. Enfin, nous vous rappelons que les inscriptions sont désormais ouvertes pour le stage week-end d'automne à Harrout. Ce stage aura lieu du samedi 9 novembre au lundi 11 novembre inclus. Au programme, il y aura des cours pour débutants et avancés, une balade dans la nature, des dégustations de spécialités régionales et puis un feu de cheminée. Le stage débutera le samedi à 12h30 par un pique-nique partagé et les cours débuteront à 14h. Les cours finiront le lundi 11 novembre à 12h30 et le stage finira à 15h30. Si vous êtes intéressé, vous pouvez consulter pour plus d'informations sur notre site web toulouse.oxeo.net où vous trouverez également le lien pour vous inscrire. Fine, ni rememorigas al vi que la aligino por la aŭtuna semajnfina staĝo en Naruto jam malfermiĝis. Fakte, ĉi tiu staĝo okazos ĉi semajnfino de sabato, la 9 ĝis lundo, la 11 de novembro. En la programo estos kursoj por komencantoj kaj avanculoj aŭ progresantoj, promenado en la naturo, trinkomanĝa nokto de regionaj specialaĵoj kaj fajro en la kameno. La trejnado komenciĝos sabate je la 12:30 por kunportita pikniko, kaj la kursoj komenciĝos je la 10:15. La kursoj finiĝos lunde je la 12:30 kaj la staĝo finiĝos je la 12:30. Se vi interesiĝas, vi povas konsulti pli da informoj en nia retejo toulouse.oxeo.net, kie vi ankaŭ trovos la ligilon por inscribiĝi. Memoru, estas via lasta oportuno por aliĝi a la semajnfino. À présent, nous écouterons la chanson. Nun ni aŭskultos la kanton Hej la nizoj de Jomo Friponas kaj poste Pli ol nenio de Martin kaj la talpoj. Hey, hey, vi la nizoj ne forflugu
brulas mia corpasio. Hei, hei, villanisoi, ne forflugu, norden al banchiso. Sono rio en la stepo sono. Hei, hei, villanisoi, ne forflugu, norden al banchiso. Sono rio en la stepo sono. Semimortus non dono kai minci ne pluconu e la verda ucrainio chi e brulas mia corpasio. Hei, hei, villanisoi ne forflugu norden al banchiso. Sono riro e la stepo sono. Hei, hei, villanisoi ne forflugu norden al banchiso. Sono riro e la stepo sono. Mille dicen la gazzetto, ride stranga o casa, rivelo de mi secreto, sono despedida. Vagabondo en la grande castel, cañado en la chie. Mille dicen la gazzetto, que temas primir a cara vi, temas chica y temas cio y en la mondo, mi legis en la giornalo, via mia granda show, foglio della vualo, vino dell'amore, camarada giudico mi stis non mi vedabras estas auto, mi legis en la giornalo, que temas pri mia cara vi, temas pri chica y temas pri cio y en la mondo, volto e falas kiel blu, sagun in de la illu. Mi legis en la gazzetto, ride stranga o casa, rivelo de mi secreto, sono despedida. Camarada giudico mi stis non mi vedabras estas auto, mi legis en la giornalo, que temas pri mia cara vi, temas pri chica y temas pri cio y en la mondo, cio y en la mondo. Et c'est tout pour cette semaine. Merci pour votre écoute. Si vous souhaitez en savoir davantage sur l'agenda, rendez-vous sur notre site toulouseotseo.net. Vous y trouverez également une page sur l'émission d'aujourd'hui avec tous les liens, les références des chansons et la possibilité de réécouter ou télécharger l'émission. Kaj tio estis ĉion por ĉi semajno. Dankon pro via aŭskultado. En nia retejo vi trovos informojn pri la kantoj, ligilojn kaj povos reaŭskulti aŭ elŝuti la elsendon.
Gis post 2 semainoi je la oca por nova programo. On se retrouve dans 2 semaines sur Canal Sud de 20h à 21h pour une nouvelle émission. Bonne soirée, bonan vesperon. Et pour finir, nous écouterons la chanson Sen Antau You Joy de Tim. Gis! Alia itago y al final cae la nube y amne estas y liamne crescas via memorca Pablo nur helpas al vi memori tion que vin mal helpas esti que vine estas vi nur volis heimen iri kaj la historio nun ŝanĝi kaj resti sed kiam la tago finiĝas se la doloro venas tien ĉi vi devus pensi kiam la opinioj de aliaj gravas pli ol viaj, tiam vi ne vivas por vi mem, nur vivas por ili. Kiam la momento alproximillas kaj la estonteco simple ŝajnigas ke ĉio bonas, tiam estas tempo por alporti tiun personon kiu vi estis antaŭ ol ili aperis, ĉar kiam la opinioj de aliaj gravas pli ol viaj, tiam vi ne vivas por vi mem, nur vivas por Esperanto.